သုတ် ပရိတ်တရားတော်။ Abhayantehi nāḍāssa sāsane sādhusampade, amanussehi caṇḍehi cāḷākebhi saṅghāribhi, parisānaṃ sattassa ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mandā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te parijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhānādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ loke appaṭivijjhantaṃ, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagupetā sītānubyañjanādharā, brahmābhabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dīghā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā dānā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, garibandhu mittā ca saraṇā ca hitesino, sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, Soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့ နှုတ်စံပေါ် တုံ့ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီပဏာမ သစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့် pāṇino မြတ်လသောင်သောင် သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအပ်စွာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝ ပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nissokā ca မစိုးမရိမ်တကိုယ်ရှိန်၍ စိုးရိမ်မနှောင့်ကြောင့်ကြ ပူဆွေးငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ်အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာမှုတွေ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။